Дьэ, айыллыатым, айыллыатым намалса. Ача күөх от үүнэригэр, үкэр куйаас түһэригэр, бур-бур-буру унаарыйарыгар, дьээн эйиэхситтэрбит, ахтар айыыһыттарбыт бэттэх бэттэх буолуҥ. Орто туруу дойдуну көҕөрдөр кэмҥитигэр, Орто дойдуну салгынынан эҕирийэн салгыны түһэрэр кэмҥитигэр, Урааҥхай хаха дьонун эргэтин бу орто туруу дойдуга олохтуур кэмҥитигэр, тыыны биэрэргитигэр эһиги диэки хайыһан тураммын көрдөстөҕүм, ааттастаҕым буоллун. Кытылынан ааһар, кытыл устунан тэнийэн, ыраахха дылы устан сүүрүгүрэр Индигиирим эбэ хотунуом, бэттэх бэттэх буолун. Улуу кырдьаҕастар сиртинньүктэрэ бэттэх бэттэх буолун. Эһиги үрдүкү ааккытыгар үҥэн, сүктэн сүгүрүйэн эрэбит. Эһиги үрдүкү ааккытыгар ааттаһан көрдөһөн эрэбит. Унаар түптэ буруотун унаардыбыт уот оттоору көрдөөрү турабыт. Айахтаах аһаабатах амсайа илик хайыһанан күндүлээтэхпит буолуо. Үрүҥ илгэ аһылыгынан күндүлээтэхпит буоллун. Аһаа, үөр-көт, күлүм аллай, ичик аллай. Инники олохпут кэскиллээх буоллун. Үүнэр үлэбит сайдыылаах, таһаарыылаах буоллун. Дьаҥ-дьаһах далбарыйдын, ыарыы тумуу тумуннун, барыта этэҥҥэ буоллун, барыта сайдан истин, чэчирээн истин, тупсан истин диэн көрдөстөхпүт, ааттастахпыт буоллун. Кэнчээри ыччаттарбыт этэҥҥэ буоллуннар, бар дьоммут барыта этэҥҥэ буоллуннар, кэлэр кыстыкка этэҥҥэ көрсүөххэйиҥ, этэҥҥэ туруоххайыҥ диэн эһигиттэн көрдөстөхпүт, ааттастахпыт буолуо. Силер саҕалар Аннар ийэ дойдубут Көҕөрөн турар кэмигэр Толору кутуллубут чороннох көмө айах тутан күндүлэтэҕим буолуох туом. Ытыктабыллаах Сахам сирин дьоно-сэргэтэ, Абый улууһун олохтоохторо, биир дойдулаахтарым, Абый улууһун дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан самаан сайыммыт салалан кэлбитинин ити истиҥ эҕэрдэ буолун. Быйылгы уйгу быйаҥы уруйдуур тэрээһиҥҥэ онлайн формакка кыттыһан туран Абый сириттэн алгыспытын уонна эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Уйгулаах сайыммыт быйаҥыттан бэристин, көмүс хатырыктаах өлгөмнүк бултаннын, этэҥҥэ буолуохха, үүнэ-сайда туруохха. Кэлэр олохпут кэскиллээх буоллун, ыары сыстыбатын, тумуу тумнумуннун, чэгиэн буолун, чөл буолун. Күөх уотунан күлүмнүүр, көһүл уотунан тыбыырар, аал уоппут аналлаах иччитэ, бырдьабыт ыккыырык түһүмэл. Саалыыр чанчык чүүччү кыламан, хатан тимир тойон эһэкээ. Эйигин ытык иччибин, арыылаах алаадьынан айах тутабын. Уһун үйэлэргэ урааҥхай саханы сырдыккынан сыралыта, сылааскын угуттуу тур диэн көрдөстөҕүм, ааттастаҕым буоллун. Үөр-көт, бэттэх көрөн күлүүм аллай, антах көрөн мүчүккүн. Дьэ уонна үтүө санаабытын үҥэр сүктэр көрдөһүүтүн үрдүк мэҥэ халлааҥҥа олохтоох үтүө айыларбытыгар бука барыытылар үтүө санаабытын тиэрту диэммит ытык биэ кылынан кэҥэрдиин таһааран, сыт таһааран илдьи тыытабыт. Арҕаһыттан тэһииннэ хайыы аймаҕын, көхсүттэн көттөстөөх күнүркэн оҕолорун, үрдүк мэҥэ халлааҥҥа олохтоох үтүө ыйыларбыт бука бары көрө-истэ, арчылаан-араҥаччылаан дуйэммит арыылаах саламаатынан айах тутабыт. Үөрүн-көтүүн, бэттэх көрүн. Көмүстээх Алдан дьоһун-мааны дьонун-сэргэтин аатыттан эһиги үрдүк ааттыкытыгар сүгүрүйдэхпит буоллун, күөххэ үктэммиппитинэн, самаан сайын саҕаланан кэлбитинэн эһиэхэ махтанабыт. Уйгута быйаҥна туһаайын, дьолло-саргыта тосхойун. Сирдээҕи иччилэрбитин самаан сайын саҕаланан кэлбитинэн үөрэн-көтөн тураммыт, үрүн илгэнэн күндүлээтэхпит буоллун. Хороҕор муостааххыт, хонуу-хонуу муҥунан хоҥуннун, сыспай сиэллээххит, сыһыы-сыһыы муҥунан сырыстын. Самаан сайын саҕаланан кэлбитинэн Уруй айхал! Уруй айхал! Көмүстээх Алдан дьоһун-мааны дьонун дьонугар-сэргэтигэр Айхал Мичил! Айхал Мичил! Үрүн тунах ыһыах кэлбитинэн Уруй Айхал! Уруй Айхал! Уважаемые жители Алданского района, от всей души поздравляю вас с праздником Песах. Песах – это праздник начала лета, праздник благополучия и достатка. Уважаемые жители района, от всей души желаю вам мира, благополучия и здоровья в каждую семью. С праздником, с Исахом! Бүгүн эйигин биһиги аан улахан аан оххон тойон иһэккэбит, бүгүн эйигин аһатар сиэтэр аналлаах күммүт үүннэ. Биһи диги көрөҥүн мүчүк мүчүк гын. Ахтарайы айыһыттарбыт, сетте дьиэйэри дьихситтэрбит. Дьэ, арчылаан, раҥаччылаан, алаадьылаах арыынан айах тутан күндүлүүбүн. Вот. Аһаа, өҥ быйаҥ үксээтин. Вот. Барыта үчүгэй этэҥҥэ буолуохтун. Үрүҥ былыт үктэллээх улуу аар тойон, бэттэх көрөн мүчүк-мүчүк гын. Үрүҥ айыы тойон, биһиги көрөҥҥүн эмиэ мүчүк-мүчүк гын. Күрүө Дьөһөгөй, Улуу Суорун, Таҥха тойон, Дьылха тойон, биһиги диэки көрөҥҥүт мүчүк-мүчүк гынын. Хотой айыы тойон, бу сир үрдүгэр көтөр сүүрэр элбээтин. Тунулханнаах туундура бар, таба үөрэ үгүс буолуохтун. Аҕыс айыы айыыларбыт, сэттэ иэйэ эриэйэхситтэрбит, биһиги дики мүчүк-мүчүк гынаҥҥыт, кэлэр көлүөнэбит эбиллэ турарыгар көмөлөһүн, арчылаан, араҥаччылаан. Бу бэйэлээх аан дойдуну буулаабыт Таҥсыы ыарыыта биһигини буулаабатын. Арчылаан, араҥаччылаан, арчылаан, араҥаччылаан. Аайы-аайы бахтарын атыттан Олокайы 75 сылынан этетик эстеңник эҕэрдэлэн Тоһораммыт кинилэр албанаттарын үйэтитэҥҥит үлэ хамнас оҥостон кинилэр аттарыгар Анаһаҥыт чээнэчэйэр үлэни оҥоруохтара диэммит. Дьол хоргу тосхойдун, дьол хоргу тосхойдун, туспо, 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 Туску барыта этэҥҥэ буолуохтун, барыта талбыт курдук мааны олох буолуохтун. Чэгиэн чэбдик буолуохтун. Аныгы үйэ оҕолоро бары чэгиэн чэбдик буолуохтун. Чэгиэн чэбдик буолуохтун. Убастабыллаах Сахам сирин олохтоохторо, дорогие мои земляки Аллайыховцы! Сердечно поздравляю вас с национальным праздником Ысыах, древним праздником, символизирующим начало лета, пробуждение природы. Ысыах имеет глубокий философский смысл, дает нам новые силы, веру в будущее. Празднуя Ысыах, мы даем дань традиции, возрождаем культуру и наследие нашего родного края. Ысыах – душа и сердце нашей республики. С праздником, Ысыахом! Үөһээ үрдүк айыыларыам үрүн сылгы сиэлинэн күөмэй туттаҕым буоллун. Үөрүн, көтүүн, күлүм аллайын, мичик аллайын. Үөһээ үрдүк айыыларыам бүгүҥҥүнүүт бүтэй маҥан күҥҥэ айыы дьоно буоламмыт үөһээ үрдүк айыыларбыттан өҥө-сүктэ көрдөһөн ааттаһан эрэбиэн. Бу туох туһуттан көрдөһөр ааттаһар эбит диир буолларгыт бүгүҥҥүлүүр бүтэй маҥан күҥҥэ үрүн тунах ыһыахпытын, уйгу быйаҥ ыһыахпытын, үрүн илгэбитин ыһаарыбыт, тоҕуоруһа муһуннубут. Үөһээ үрдүк айыыларыан, үрдүк аартыгы дабайар быар күүс-көмө буолун диэммин көрдөстөҕүм, ааттастаҕым буоллун. Айыы дьонун айан биэрбит, айбыт айыыппыт. Айыы дьонун арчылыы, араҥаччылыы турун диэммин көрдөстөҕүм, ааттастаҕым буолуохтун. Эдьэн иэйиэхсиппиэт. Иэйэн-куойан тураммыт эҕэрдэбитин тутууйдаа. Лаппаҕар самыылаах, чоорого кулгаахтаах, оҥочо кутуруктаах сылгы сүөһүнү айан биэрбит айбыт айыыһыппыат. Күрүө Дьөһөгөй тойонуо. Үҥэ-сүктэ көрдөстөҕүм ааттастаҕым буолуохтуон. Хомпорун санаалаах хотун айыы тойонуом. Хорсун хоодуот санаалаах хоһун айыы дьону айа тур диэммин көрдөстөҕүм ааттастаҕым буолуохтуон. Сүллэр этин сүгэһэрдээх, сүүнэ күүстээх дьылҕалаах сүн дьааһын тойонуом. Үллэр үйэлэр тухары сүүнэ күүстээх дьылҕалаах айыы дьонун айа тур диэммин көрдөстөҕүм буолуохтуон. Дьылҕа, таҥха, билгэ айыыларыам. Айыы дьонугар сөптөөх суолу ыйаҥҥын, кэрдэҥҥин, кинилэргэ күүс-көмө буол диэммин көрдөстөҕүм, ааттастаҕым буолуохтуон. Одун Чыҥыс хаан айыыларыам. Бу сүктэ көрдөстөҕүм, ааттастаҕым буолуохтуон. Үүт таас олбохтоох, үкэр куйаас сайыҥнаах, үрүн аар тойонуом. Үрүн аар тойонуом бу туохтугуттан көрдөһө ааттаһа турар эбит диир буолларгыт, бүгүҥҥүлүүр бүтэй маҥан күҥҥэ айыы дьоно муста доҕоҕоруга кэлэн тураммыт үрүҥ күммүтүттэн уйгу быйаҥы үрүҥ тунахпытыгар көрдөстөхпүт, ааттастахпыт буолуохтуон. Бу улуукаан кыайыыбытын 75 сылын уруйдаатахпыт, айхаллаатахпыт буолуохтуон. Уонна бу айыы аймаҕа амтаһыйбатах арыылаах алаадьытынан күөмэй туттаҕым буоллун. Үөрүүн, көтүүн, күлүм аллайын, мичик аллайын. Саха таптаан аһаабыт аһынан, арыылаах аламаатынан күөмэй туттаҕым буоллун. Үөрүүн, көтүүн, күнүм аллайын, мичик аллайын. Уонна күрүө дьөһөгөй оҕотун кыынньар кымыһынан күөмэй туттаҕым буоллун. Үөрүүн, көтүүн, күлүм аллайын, мичик аллайын. Ытыктабыллаах Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ, биһиги ытыктыыр Ил Дархаммыт эһигини барыгытын Амма улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан бу. Сайдан кэлбит сайыммыт үрүҥ тунах ыһыаҕынан, ыһыахтарынан эһигини барыгытын Амма дьонун-сэргэтин аатыттан, айылҕатын аатыттан, Амма эбэтин аатыттан ититик истиҥник сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран үрүҥ тунах ыһыахтарынан эҕэрдэлиибит. Сахабыт сирэ бу Россия састаабыгар киирэн куруутун инники күөҥҥэ сырыттын, туох баар сайдар суоллар саҕылла турдуннар. Быйылгы күөх сайыммыт элбэх хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи, буолах муҥунан бурдугу, оту, сиилэһи барытын өлгөмнүк биэрдин. Иннэ диэн биһиги алгыыбыт. Уонна бу биһиги саха норуота Ил Дархаммыт тула түмсэммит, дойдубутун өссө сайыннарыахайын, сахабыт сирэ курутун чэлигирии сайда турдун, саха норуота күүстээх, уохтаах, инникилээх буоллун. Аауотум иччитэ бырдьабытык чүүччүкламан хаалыыр чанчык хатан тэмиэрийэ умай умай һук һук арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах урааҥхай удьуору иннинэн сырайдаах икки атахтаах Үтүөкэннээх күннэригэр уруйдуур, айхаллыыр алгыстаахай күммүтүгэр үөрэн-көтөн тураммыт аал уотум иччитин күндүлүүр үтүө күммэр уруйдаан, айхаллаан, көрдөһөн ааттаһан эрэбин. Аал уотум иччитэ бырдьабытык түүччү кыламан, хаалыыр чанчык хатан тэмиэрийэ, үөр-көт, күлүм аллай, мичик аллай диэн тураммын Айыы аһынан арыылаах алаадьыннан айах тутан көрдөһөн ааттаһан эрэбин. Сирим дойдум иччилэрэ үөрүҥ-көтүҥ, күлүм аллайыҥ, мичик аллайыҥ даа диэммин көрдөстөҕүм, ааттастаҕым буолуохтун. Аҕыс салаалаах ача күөх оту аралыта үүннэриҥ даа диэммин көрдөһөр ааттаһар күннэрбэр Бэттэх буолуҥ даа диэммин эттэҕим тыыннаан буолуохтун, үрдүк аар айыыларбар этэр кэрэ тылларбын эттэҕим тыыннаҕым буолуохтун. Үрүн сылгы сиэлинэн кэҥсик сытын таһааран, үрдүк аар айыыларбар этэр кэрэ тылларбын тиэрдиҥ дуу даа диэммин көрдөстөҕүм ааттастаҕым буолуохтун. Үөрүҥ-көтүҥ, көлүм аллайыҥ, Мичик аллайыҥ диэммин эттэҕим тыыннаҕым буолуохтун. Үөрүҥ-көтүҥ, күлүм аллайыҥ, мичик аллайыҥ. Үрдүгүтүнэн үргүөр үргүбэтин, анныгытынан Аргыар аргыйбатын, аламай маҥан күннэрим аралыччы тыктыннар. Үөрүү-көтүү үктэллэнэн, үөрэн-көтөн Мичилийэҥ этэр кэрэ тылларбын өктитигэр хаҥытыгар иҥэрдэҕим буолун Аҕыс салаалаах ача күөх оту аралыта үүнүҥ даа диэммин көрдөһөр ааттаһар күммэр үөрэн-көтөн тураммын уйгулаах кымыһынан айах тутан күндүлүүр күммэр үөрүҥ-көтүҥ күлүм аллайыҥ мичик аллайыҥ Улуу Кыайыы 75 сылыгар уруйдаах айхаллаах Кымыһы улуус баһылыгар айах охтороругар туттарарбын көҥүллээҥ. Ытык-мааны Саха дьоно, саха сирин бары олохтоохторо күндү үөһээ бүллэр эһигини ыһыах күнүнэн алгыс ылар күммүтүнэн бэйэм ааппыттан уонна Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтатын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээ. Барыта этэҥҥэ буолуоҕа, дьаҥ-дьаһах барыта суох буолуоҕа. Биһиги дьоллоох-хоргулаах дьон, дьоллоох-хоргулаах норуот буолуохпут диэн бигэ эрэллээхпин. Барыта үчүгэй буоллун, барыта этэҥҥэ буоллун. Туругурдун, Улуу Россия, туругурдун, Хаҥа эрэ, туругурдун, Үөһээ Бүлүү! Аалгутум иччитэ, алаһа дьиэм араҥаччыта, хаалык төбө хотон тэмиэрийэ оҕонньор эһэбит. Уйгулаах сайын кэлбитинэн аал уоппутун аһатан үөһэ үрдүк айылартан үҥэн-сүктэн өйдөһөн туран үтүө сайыммыт үүннүн диэн арыылаах хамыйаҕынан аһатан аал уоппутун айах тутан арчылаатахпыт буоллун. Сирим дойдум иччилэрэ үөһэ үрдүк айылаттан көрдөһөбүн бары эбэлэрбит уубут хаарбыт Дьааҥы өрүспүт эйигини барытын ааттаҕым буоллун. Самаан сайын салаллан, үкээр куйаас түһүүтэ үтүө сайын үүннүн диэммит. Эйигиттэн өссө да ол көрдөһөн ааттаһан эрэбит. Барыта этэҥҥэ буоллун. Үтүө сайыммыт Төр оппут үүнэн, өрүс үүнэрбит, астарбыт, сылгы сүөһэбит, ынах сүөһэбит, алааһы толору иччийэн, элбэх быйаҥы биэрдин диэн өссө төгүл көрдөстөхпүт буоллун, уруй буоллун, айхал буоллун, бар дьоммут этэҥҥэ олордунар, үтүө сайын кэрэтик түмүктэнэн Барыта уйгу-быйаҥ кэлиэр туһугар аам түмүкчүлэрэ күтэ бары аһаан үтүө кэм үөскээтэ. Уруй буоллун! Уруй буоллун! Барыта этэҥҥэ буоллун! Дьон икки төгүл бар дьоммор бу сүһүөхтэн күүс ылаҥҥыт сэниэҕитин эспэккэ, күүскүтүн-уоххутун мөлтөппөккө бу кэми аартыаҕыҥ диэммин бар дьоммуттан ааттаабын көрдөһөбүн. Күндү Сахам сирин олохтоохторо, дьоһун-мааны Дьааҥым дьоно! Эһигини Улуу Тунах уйгу-быйаҥ ыһыаҕынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Былыр-былыргыттан тоҕус ыйдаах томороон тымныыны этэҥҥэ тураан биһиги өбүгэлэрбит сайын кэлиитин көрсө ыһыах ыһан, үрүҥ тунах кэлиитин уруйдаан айхаллаан көрсөллөрө. Биһиги быйыл ыһыаҕы туспа быһыыга-майгыга ыытаары турабыт. Дьааҥы улууһун олохтоохторо маны барытын өйдөөн, бу биһиги өбүгэлэрбит үгэскэ кубулуйбут улуу ыһыахтарын үрдүк таһымнаахтык ыытыахтара диэн бигэ эрэллээхпин. Дьааҥым дьонугар Доруобуйаны, дьолу, соргуну, үлэҕитигэр ситиһиини! Алгыстаах тылбынан анараммын Кэрэ-кэмнит кэлбитинэн Олотомах ыһыахпын ыһар тэрилим тиийэн кэллэ Оруой кырыл төбө бырдьабытык Чүччү-кыламан алуотум иччитэ Анукхан барахсан ынах сүөһү арыытыгар уймаммыт алаадьы аспынан аһаттаҕым буолуон. Сири үрдүгэр ситэн тустан иһэр кэрэкэммит кэлбитинэн уутунах ыһыаҕым уруйдаах аһылыгынан саха бастыҥ аһынан алаадьынан күндүлээн өрөбүөн үөр-көт Сылгы барахсан сиэлинэн сыт таардаҕан буоллун. Дьэ кэлэр кэскиллэх күннэр-дьыллар күөрэйэн үөрдэн-көтүтэн истиннэр диэммин уруйдах тойукпун туойдаҕым буолуон оруой Кэрэ сайын кэлбитинэн ура муостахтарбытын уруттатан сыспай сэллэрдээхпитин сырыһыннаран сыха омук сайда үүнэ туруа диэммин айхаллатаҕым буолуон. Аал уотум ситэ аһа сир аан дойду мистин ааттаан буоллун. Ас-үөл дэлэйэ туруохтун. Ол тухары биһиги кымыспыт, биһиги үрүҥ аспыт үксүү үүнэ элбии туруоҕа. Уруй буоллун. Убастыбыллаах бүлүүм дьоно, саха дьоно сэргэтэ, эйгити барыгытын самаан сайын кэлбитин бэлиэтиир алгыс күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Быйылгы 2020 сыл биһиэхэ бүлүүлэргэ элбэх бэлиэ түгэннэрдээх сыл буолла диэн этиэххэ наада. Бастаан туран биһиги дойду үрдүнэн киэҥник бэлиэтэнэр Улуу Кыайыы 75 сылынан итиэннэ биһиги улууспут төрүттэммитэ тоҕуһун сылынан ытыктанар дьоммут Гаврил Васильевич Чиряев, социалистическай үлэ геройа Алексей Николаевич Черканов, Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии кыттыылааҕа Егор Петрович Бубякин, Советскай Союз геройа Николай Алексеевич Кондаков, саха народнай поэта Иван Михайлович Гоголев Кындыл, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Иван Федорович Захаров, Кылыадьы Уус, юбилейдээх сылларынан ытык-мааны биир дойдулаахтарбын, Сахам сирин дьонун-сэргэтин эҕэрдэлиибин. Сахам дьонугар уруй айхал буолуохтун! Ичигэс салгынынан илгийэр. Итир була диилээх, эҕэрдэлээх илин халлаан олохтоохторугар истиҥ эҕэрдэ буоллун! Суостаах итии күн уотунан суоһаан турар орто дойду олоҕун оҥорсо турар соҕуруу соргулаах халлаан олохтоохторугар уруй буоллун! Алгыстаах, арыы-сыа араҥалаах арҕаа халлаан олохтоохторугар айхал! Холоруктаах тыаллаах, хоргуннаах сыалаах, хоту дойдум дьонун хорсун хоһуун оҥорбут хоту халлаан олохтоохторугар уруй! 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 Дьаал уотум иччитэ Бырдьа бытык, кырыы кыламан, кыһыл баттах, күл тэллэх, көмүс суорҕан, хаалык төбө хатан тэмиэрийэ аан уххан тойон эһэ анаан-минээн туран алгыс этэн үөһээҥҥилэрбититтэн көрдөһөр ааттаһар күммүт Тунах күнэ үүннэ, үөрүҥ-көтүҥ, арылыйа умайыҥ! Үөрэн-көтөн тураммыт, аал уоппут иччитэ барахсаҥҥа Дьөһөгөй оҕотун үрүҥ-хара түүтүнэн күөмэй туттахпыт буоллун! Ахсаҥнаан хаамар ала ынах алаадьытын айах тутан эрдэхпит. Үөрүҥ-көтүҥ, аһааҥ, асхарыйыҥ, амтаһыйыҥ! Айахтаах амсайбатах, уостаах уймаабатах, үтүө-мааны аһылынан айах тутан эрдэхпит. Убайдарбыт, эдьиийдэрбит Эһиги билигин даҕаны биһигини араҥаччылыы, үөрдэ-көтүтэ туруоххут. Үрдүк сир барахсан үүнээйитинэн, отунан-маһынан чахчы даҕаны быйаҥнаах сайын кэллин. Эһиги үрдүк өһүөлээхтэр барахсаттар куруук даҕаны биһиэхэ көх-нэм буолан бэттэх көрөн мичик гынаарыҥ. Тускоу! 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 Бу биһиги кураайы сирдээх үрдүк үрдэл сир олохтоохторо эн быйаҥҥыттан баһан чахчы даҕаны үрүҥ хара түүлээҕи үөрдүтэ туруо этилэр. Оҕобут уруубут, кэнчээри кэскилбит кэҥии туруох этэ. Дьэ кэрэ сылгы кэһиититтэн кытыт сылгы кымыһынан күөмэй тутан аал уотум иччитэ үөр-көт Биһиги көрдөспүт көрдөһүүбүтүн үрдүк өһүөлээхтэргэ үтэйэн биэр, көмөлөс, эппит тылбытын энчирэтимэ, көрдөһүүбүтүн көлдьүргэтимэ. Уруй буоллун, айхал буоллун, уруй буоллун, айхал буоллун. Уруй! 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 Күндү Горнай улууһун олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттар, бар дьонум! Эһигини барыгытын үрүҥ тунах ыһыаҕынан Горнай улууһун дьаһалтатын тус бэйэм ааппыттан ититик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Үрүҥ тунах ыһыах саха дьонун-сэргэтин ураты үгэһэ буоларынан биһиги кэлэр кэнчээри ыччаттарга бу үгэспитин тиэрдэр ытык иэстээхпитин дьон-сэргэ бары даҕаны өйдүүр буолуохтааххыт. Күндү Горнай улууһун олохтоохторо Эһигини өссө төгүл бу ураты саха норуотун үгэһэ үрүҥ тунах ыһыаҕа ыһыллыбытынан ититик истинник эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар туйгун доруобуйаны, үлэҕитигэр хамнаскытыгар, үөрэххитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Бары этэҥҥэ буолун, үрүҥ тунах ыһыаҕынан! Айхал айыллыатым намалта, аҕа чиилээх саҥалаах. Атааннаах, мөккүөннээх аан дойду мүччүтэ аан алахчын хотун. Эрэкэ-дьэрэкэ, сир түннүктэрэ улуу кырдьаҕастар, отуу уотун отторбор алгыс этэрбэр көҥүллээҥ да диэн хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан, сүүйэхтээх бэйэм сүгүрүйэн, дойдум иччилэриттэн көрдөһөр, ааттаһар туран алгыспын тиэрдээри турабын. Аал уотум иччитэ, бырдьа бытык, дьаҕыллаах дьабадьы, чүүччү кыламан, сааҕыл чанчык. Үөһээ туттар кэмсигим, аллараа туттар кэҥэрдиим, көрдөһө ааттаһа кэллим. Эһиги уолгут сиэҥҥит куохалаай. Бу самаан сайын кэлбитинэн бу самаан сайыммыт өлгөм үүнүүлээх, өлгөм быйаҥнаах буоллун диэн наһаа кураан сайын буолбатын диэн көрдөһөбүн эһигиттэн. Бу сайыммыт кэлиитигэр Эһиги оҕолоргут икки атахтаахтар, түөрт атахтаахтар үөрүүлэрэ-көтүүлэрэ сүрдээх. Онон бука диэн сир аһа үүннүн, от-мас үүннүн, үрүҥ илгэ элбээтин диэн көрдөһөбүн эһигиттэн. Арыыннан аһааҥ. Бу сайыммыт сылаас, наһаа итии буолбатын, арыый сөрүүн сайын буоллун диэн көрдөһөбүн, кураан дьыл буолбатын. Оһол-моһол уоттартан көрдөһөбүн, оһолу-моһолу таһаарымаҥ, ырааҕынан сылдьыҥ диэн. Бу алгыспар сыалаах-халтылаах буоллахпына, бука диэн алыгыныҥ сыа-халты хамсаммыт буоллахпына, бука диэн эмиэ алыгыныҥ. Уруй айхал! Айхал! Туску! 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 Эдьигээн улууһун аҕа баһылыгар Мандаров Алексей Егоровичка кымыстаах чороону туттарабын. Самаан сайын кэлбитинэн убаастабыллаах Эдьигээн олохтоохторун эҕэрдэлиэхпин баҕарабын күөххэ үктэммитинэн уонна этиэхпин баҕарабын республика туох баар дьонугар-сэргэтигэр быйылгы дьыл быйаҥнаах, өлгөмнөөх буоллун диэн баҕарыам этэ. Уонна то быйыл сүдү туспа ураты сыл буолар. 75 сыла туолла Улуу Кыайыы. Ону эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бар дьоммор, оһуобуна дьигээн олохтоохторугар барыта этэҥҥэ буолууну, үлэҕэ-хамнаска кыайыыны, ситиһиини, доруобай буолууну баҕарыам этэ бар дьоммор. Сир түннүктэрэ улуу оҕонньотторбут көмүскэстээх санаалаах күн утаҕа улуу эдьиийдэрбит самаан сайын кэлбитинэн үрдүк айыыларбытыгар үҥэр-сүгэр күммүт кэллэ, онон Аал уоту оттон айыыларга алгыс этэр кэммитин көҥүллээҥ. Самаан сайын кэлбитинэн өбүгэлэрбит үгэстэринэн үрдүк айыыларбытыгар үҥэн-сүгэн туктан, үҥэн-сүктэн тураммыт көрдөһүрбүтүн көҥүллээҥ. Арыылаах алаадьыннан, саламааттаах алаадьыннан күндэлээтэхпит буоллун. Бука бары аһааҥ, сырҕааҥ, бэттэх көрүҥ, мичик гыныҥ, сылаас тыыҥҥытынан биллиҥ, үтүө дьүһүҥҥүтүнэн көстүҥ. Көөнньөрүүлээх кымыһынан күндүлээтэхпит буоллун. Бары айыылар эбэбит иччилэрэ аччыгый аабыча улахан аабыча бэттэх көрүҥ, мичик гыныҥ, үгүс элбэх алаастарбыт, толооннорбут бэттэх көрүҥ, мичик гыныҥ, аһааҥ, сырҕааҥ, күөх сайын үтүө үүнээйилээх буоллун, от, мас этэҥҥэ үүннүн, сүөһү-ас туруга үчүгэй буоллун. Сыһыы-сыһыы аайы сыспат сиэллээх элбээтин хонуу-хонуу муҥунан хоноҕор муостаах хойуннун. Күрүө Дьөһөгөй айыыбыт бэттэх көр мичиккин, сылаас хонноххор быттыккар илдьэ сырыт. Бука бары алаастарбыт иччилэрэ, эбэлэрбит иччилэрэ, аһааҥ, сырҕааҥ, бэттэх көрүҥ, мичик гыныҥ, сылаас хонноххутугар быттыккытыгар илдьэ илдьиҥ, кэнчээри ыччаппыт кэскилин туһугар ийэ сирбит, иитиллибит ийэ сирбит, төрөөбүт төрүт буорбут, төлкөт, төлкөбүт үчүгэй буоларын туһугар күүс-көмө буолуҥ, бэттэх көрүҥ, мичик гыныҥ. Аһааҥ, сырҕааҥ, бука бары маппахха үөрүҥ-көтүҥ. Сириҥэ иччитэ аһаа сырҕаа аан алахчын эбэбит алаастарга үрэхтэргэ аар хатыҥҥа олорон айыы тыымна ыыппыт үтүө күүһүн-уоҕун көөнньөрөн айылҕа барахсан тубустун тумуу тумуннун дьаҥ-дьаһах дьалбарыйдын. Үөһээ үрдүк айыыларбыт тохсус халлаан уу оройугар уйаланан олорор үрүҥ аар тойоммотугар Тускул! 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 Үрүҥ аар айыыга айхал! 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 Күндү биир дойдулаахтарым, Саха сирин олохтоохторо! Кэбээйи улууһун дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан үрүҥ тунах ыһыаҕынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Саха дьоно-сэргэтэ саҥа сылы көрсөр кэрэ-бэлиэ күнэ тиийэн кэллэ. Быйылгы ыһыах Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналар. Төрөөбүт дойдубут үүнэ-сайда, чэчирии турарын туһугар биир сомоҕо буолан түмсүөҕүҥ, бэриниилээхтик үлэлиэҕиҥ. Баҕарабын чэгиэн-чэбдик чөл туругу, дьиэ кэргэҥҥитигэр уйгу-быйаҥ олоҕу, айымньылаах үлэни, үөрэҕи. Сарсыҥҥыгыт саргылаах, кэлэр кэмҥит кэскиллээх буоллун. Айгыр силик аан дойду алгыстаах туонатын араҕас далбар иччитэ аан алахчын хотун Атыҥырыы, аймаһыйа көрүмэ, эн киэҥ уруккар иитиллэн үөскээбит иэҕэйэр икки атахтаах, иннинэн сирэйдээх дьон. Эн киэҥ ньуургар аал уот оттоммут алгыс тыл этээри, аан ийэ дойдубутуттан көрдөһөөрү бу алгыстан аххан эрэбит. Аан алахсын хоту. Аал уоту отторбун көҥүллээ. Аал уотум иччитэ күл-тэллэх көмөр сыттык, көбүрүүннүк сорҕон, бырдьабытык саалыр чанчык, Чүүччү кыламан дьаҕыллаах дьабадьы, күөнэ көгөччөр көмүс ураанньык, алтан сарын аан уххан тойон, бэттэххэрин мичигин, антаххарын күлүм алла, үөр-көт. Аал уотум иччитин алгыстаах олохтоох аан ийэ дойдум аттаах арыытынан аһаттаҕым буолуохтун, улуу дойдум уулаҕа сарыытынан уруйдаатаҕым буолуохтун. Аал уотум иччитэ аһаа, асхарый, чалларый, үөр, көт, умай, умай. Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик айылҕалаах аан ийэ дойдубутугар айгыр силик аан ийэ дойду араҕас далбар ньээкэтигэр айыллан үөскээбит арҕаһыт тэнтэһииннээх, аһыныгас санаалаах айыы хаан аймахтара самаан сайын сылыллыыта, икээр куйаар түһүүтэ унаар сүктэн уһаттыбыт, тоҕой сэлэни туругурдубут туора кулун туттубут. Араҕас биэттэн аарахтар, кугас биэттэн хойуулаатар, көгөччөр биэттэн көйүүлээтибит, кытыт биэттэн кымыстаатыбыт, таалыр биэттэн таамаллаатыбыт. Тоҕус сиринэн хонторхолоох ойуулаах чороон айаҕы чуоҕуттубут, сэттэһиринэн кэричиистээх ойуулаах кэриэн айаҕы кэккэлэттибит. Хачыгырас ойуулаах атааччах иһиттэри баралаатыбыт, симэхтээх дьэрэкээннээх сири иһиттэри сириэриттибит, таҥалайдаах ойуулаах далбар чабычахтары таттыбыт. Аан Алахчын хотун амарах сүрэхтээх, аһыныгас санаалаах Аан Алахчын хотун алаастарбытыгар алтахта, сыһыыларбытыгар сырыт. Сир дойду иччилэрэ, от-мас иччилэрэ Аан Алахчыны кытта аҥаатыннар диэн Айгыр-силик аан илэ дойдум алгыстаах туонатын араҕас далбар иччитэ, аһыныгас санаалаах, амарах сүрэхтээх, көрүҥ майгылаах, көрсүө майгылаах, көнө өйдөөх Аан Алахчын Хотун. Аһаа. Алаастарбытыгар алтахта, сыһыыларбытыгар сырыт, өтөхтөрбүтүн өҥөй. Алаастарбыт ахсын аҕыс салаалаах Ача күөх отун аҥаатыннар уруй! Сыһыыларбыт, өтөхтөрбүт аайы биэс салалаах бэттиэм отто бэлэхтээх уруй! Үрэхтэрбит устун үс салалаах үкэр күөх отун үүннэр уруй! Үрдүк-маа халлааммыт кэмигэр ардаан, кэмигэр курааран, отчуттарбыт сыспай сиэллээхтэрин, хоноҕор муостаахтарын кыстыгы туоратар отторун отторун үөрүүлэрин үрдэт. Уруй туску! Аан алахчыммын, сир дойду иччилэрин, от-мас иччилэрин арыылаах алаадьынан алҕаатаҕым буолуохтун. Аһааҥ, эрдитииһин курдук эриэ-дэхси тураҥҥыт, аһааҥ. Уруй туску! Дом. Уважаемые жители и гости Ленского района, примите самые теплые искренние поздравления национальным праздником Исаахом. Исаах – это праздник торжества природы, продолжение жизни, возрождение изобилия, зародившись в глубине веков. Национальный праздник народов Саха стал сегодня самым главным праздником всех жителей республики. Исаах – это праздник единения и взаимопонимания. Ленский район всегда славился своими добрыми традициями, гостеприимством, доброжелательностью, дружбой, уважением к истокам и традициям. Пусть всеми любимый праздник Песах возрастает в наших сердцах надежду на светлое будущее, принесет всем счастье и благополучие, закрепит в наших сердцах доброту, радость и любовь, мира и благополучия. Урой Айхал! Аалуоппут иччитэ хатан тэмиэриэбит дьыбыты кыырык тэбэ саалыр чанчык маҥан баттах. Үс саха үөскүөҕүттэн үҥэр тыына буолбут. Аҕыс саха айыллыбаттан алханар иччитэ буолбут. Үөр-көт, күлүм аллай, мичик аллай. Аҕа сүүлээх саҕалаах, атааннаах мөһүөннээх, араҥас айыы далбардаах, алаҕаркаан тэтигэркээн аан ийэ дойдубут иччитэ. Аан Алахчын хотун. Сир дойду уоҕу-уохтанын от-мас сүрэ сүрдэнин. Сэбирдэҕинэн сибигирэспит, от мыыһынан обугураспыт уолаттар, кыргыттар, сирбит дойдубут иччилэрэ, бэттэх-хөрүн, үөрүн, көтүн. Харатыы хаймылаах, күөхтүү күрүөлээх, көҕөрөөбөт көтөрдөөх, бараммат бараахтаах, баай байанайы кураҕаччы сүүрүк курулай бэргэн, үлүү тутуурда, өттүк харалаа. Үтүө хараххынан көр. Эдэр дьахтар эдьиийин иэхсит аҕам дьахтар ахтара үһүүтэн элэбэлдьин иэхсин элбэнэ үһүт. Аал уотун алайахтаан аһатан эрэбин, күөх уотунан күөмэйдээн көрдөһөн эрэбин. Хомпоруун хотой айы, тоол уустар туората көрбөтүннэр, атын уустар атарахсыта көрбөтүннэр. Иллээх эйэлээх түмсүүлээх буолуоххайын үрдүктэн үрдүк, сүдүттэн сүдү, олууттан олуу үрүн аар тойон, көхсүттэн көнтөстөөх күн өркөн уустарын көмүскүүр дурум, архаһыттан тэһиинээх аһыныгас санаалаах айыы хаалаймахтарын араҥаччылыы турун, уруй боллун, туску боллун, уруй! Уруй! Тоско! Туску! Тоско! Туску! Таара бэчээттээх, доллу кулгаахтаах, түөт түөрэм таас туйахтаах уордаах көрөө дьөһөгөй! Болгуруйбат буулаҕа халаата, үлэтэ-хамнаста, үллэ турар үптэ, хаҥыһытар харчыта, болгуруйбат буулаҕа халаата, Ириэнэх тэриннимиэххэйин, тонтон толлумуоххайын, ыстаал тимир сылтарыйдын, хатан тимир халтарыйдын. Орой буоллун, туску буоллун, уордаах күрүү дьөһөгөй! Ытык-маны дьоммут-сэргэбит, ытыктабыллаах күндү ветераннарбыт, ыччаттарбыт, оҕолорбут барыгытын Үрүҥ Тунах ыһыаҕынан Мэҥэ Хаҥалас оройуонун дьаһалтатын аатыттан, оройуон сэбиэтин депутаттарын ааттарыттан, тус бэйэм ааппыттан, ис сүрэхпиттэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Бу Кыайыы 75 сылыгар кыайыыны уһансыбыт дьоммут-сэргэбит ааттарын үйэтитиигэ элбэх киэҥ далааһыннаах үлэлэр ыытыллаллар уонна ыытыллыахтара даҕаны инникитин. Маны барытын биһиги өйдөөн тураммыт 2020 сылы биһиги өйдөбүл сылынан уонна история сылынан биллэрбиппит. Араас таһымнаах үлэлэр ыытылла тураллар. Онно бары эһиги олус активнай кыттыыны ыларгытыгар мин өссө төгүл оройуон дьаһалтатын аатыттан, оройуон хаалтатын аатыттан тус бэйэм ааппыттан барыгытыгар истиҥ махталбын биллэрэбин. Бу үрүҥ тулах ыһыах биһиэхэ хака дьонугар төһөлөөх улахан күүһү-уоҕу биэрэрин биһи бары өйдөөн тураммыт, үлэҕэ-хамнаска, кыстыкка бэлэмнэниигэ бэлэмнээхтик киириэхэйин диэн этэбин. Барыгытыгар хас биирдии ыалга, хас биирдии киһиэхэ, ыччаттарбытыгар, бэтэрээннэрбитигэр, этэҥҥэ буолууну баҕарыам этэ. Доруобай буолун, түмсүүлээх буолуоххайын, бу сайыммыт биһиэхэ үтүөнү аҕаллын, элбэх билгэни аҕаллын, үтүмэни аҕаллын. Дом! Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр-силик айылҕалаах, орто аан ийэ дойдубар самаан сайын салаллыбыт үөрүүтүгэр саха дьоно барахсан саамал кымыс үрүҥ тунах ыһыаҕын ыстахпыт буоллун. Арҕаһыттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах сахам аймахтара. Көхсүттэн тэһииннээх, көмүскэс санаалаах күнүм сирим дьонноро. Аал уоппутун оттон, айах тутан, үрдүк айыылартан алгыс көрдөһөр күммүтүгэр бука бары сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан тураммыт аал уоппутугар сүгүрүйдэхпит буоллун, маанылаах аспытынан үөрбүтүнэн аһаттахпыт буоллун. Күн баччатыгар диэри тиийэн кэлбиппитигэр, кырыа кыһыны этэҥҥэ туораабыппытыгар, аал уоппут иччитэ, бырдьа бытык, кыырык төбө, күл тэллэх, көбүөрүнньүк суорҕан, аан уххан, хатан тэмириэ тойоно иһиккэбит Махтаннахпыт, сүгүрүйдэхпит буоллун. Ити кэннэ сирбит дойдубут симэҕэ ситэн, самаан сайын кэлэн орто дойдубутугар чыычаах көр-нар ырыата дьиэрэйдэ. Дьон-сэргэ, оҕо-уруу күөххэ таҕыста. Сирбит дойдубут күөҕүнэн симэнэн, тапталынан тыынар кэмэ үүннэ. Онон аан бастаан саха киһитин сиэринэн, үрүҥ сылгы сиэринэн сыт-сымар таһааран кэҥсик таһаардахпыт буоллун. Аал уоппут иччитэ, ырыдьа бытык кыырык төбө күн тэллэх көбүөрүнньүк туортан, аан уххан хатан тэҥиэргэ тойон эһэккэбит. Аһаа, амсай, бэттэх көр, мичик гын күлүм аллай. Ити кэннэ айыым аһынан, арыылаах саламаатынан айах тутан туран көрдөһөбүт, ааттаһабыт, үрдүк айыыларбытыгар, ыттарбытыгар күүс-көмө буол. Көрөн-истэн арчылаа, араҥаччылаа, үөр-көт, мичик гын, күлүм аллай, бэттэх буол. Арыылаах алаадьынан айах тутан туран көрдөһөбүт, ааттаһабыт. Орто дойдубут олоҕор кэрэ сайын кэллин, үтүө дьыл буоллун, дьыны, дьылы, сылы уйар кыахтаныаҕын, этэҥҥэ буолуоҕун. Сыл, сылга биирдэ ылар ыһыахпыт алгыһын үтүө хараххытынан көрөн күүс-көмө буолун үрдүк айыыларбыт. Аһаан, амсайыҥ, үөрүн, көтүҥ. Аал уотум иччитэ, уохтаах кымыһынан айах туттаҕым буоллун. Үөрэн-көтөн күлүбүрээ, бар дьоҥҥо алгыс тиэрдэрбитин көҥүллээ. Үөһээ үрдүк айыыларга ыттар күммүтүгэр, ыйыылар, үрдүк айыыларбытыгар махтанар түгэммитигэр биһиэхэ күүс-көмө буол диэммит көрдөстөхпүт, ааттастахпыт буоллун. Дом! Билигин тылы биэрэбит Муома оройуонун аҕа баһылыгар Иван Петрович Павловка. Ытыктабыллаах Саха сирин олохтоохторо, ытыктабыллаах Муомам сирин дьоно-сэргэтэ, быйылгы ыһыахтарбыт Улуу Кыайыы 75 сылыгар Российскай Федерацияҕа Кэриэстэбил уонна Албан аат төрөөбүт Сахабыт сиригэр Аҕа дойдуга бэриниилээх буолуу сылыгар ыытылларынан ураты суолталаахтар. Аан дойдуну аймаабыт ыарыы турдар Муома сирин олохтоохторо бу ыарыны ыарахаттардары туоруур. Бу сырдык бырааһынньыгынан хас биирдиигитигэр сылаас эйгэни эрэ аҕаллыахтын, инники хардыыларга күүһү эбиэхтин. Бу күнү бары үөрэ-көтө, Бэйэ-бэйэбитигэр алгыс тылларынан арчылыаҕын, кэскиллээх санааны түстүөҕүн. Үрдүктэн үрдүк күүллээх үрүҥ аар тойон, күлүктээх сиргэ олорботох күн күбэй хотун, оҥоһуулаах одун хаан, дьылҕаны дьылҕалааччы дьылҕа тойон, ыпсарыылаах ыйаахтаах Чыҥыс Хаан, үөрэх-билии төрдө Уһун Дьурантай суруксут, хотуулаах санаалаах хотторбот айыылаах хомпоруун хотой айыы, сүллэрэтиҥ доҕуһуоллаах сүүнэ күүстээх сүҥ дьааһын тойон. Уол оҕолор таҥаралара уохтаах кымыс аргыстаах уордаах күрүө дьөһөгөй тойон, кыыс оҕолор таҥаралара Аламылахсын хотун, абыраллаах алгыстаах ахтараҥыһыт, эйэргэһиинэр киннээччи эдьэҥ иэйэхсит, Үрүҥ Аар Тойон айыыларбыт бука бары үөһэттэн үрдүктэн үтүө-мааны алгыстары түһэрэҥҥит, бытык миэстэбитигэр кэлэн тураммыт, ыһыах ыһан, бар дьоммутун айхаллыыр-уруйдуур күммүтүгэр анаан-минээн алҕаатаххы, силээтэххи буоллун дуу. Аал уоппут иччитэ хатан тэмиэрийэ тойон эһэккэбиэт, үөрэ-көтө бүгүҥҥү үтүө-мааны күммүтүгэр аал уоппут иччитэ хатан тэмиэрийэни айах тутан үөрдүөххэйиҥ, көтүтүөххэйиҥ. Бүгүҥҥү үтүө-мааны күммүтүгэр анаан-минээн алгыстыыр алгыспытын бу Саха сирин түөлбэтин иччитэ, улуу Өлүөнэ эбэ хотун иччитэ бука бары үөрэ-көтө ылынаҥҥыт Өлүөнэ эбэ хотун тапталлаах кыыһа Бүлүү эбэ хотун иччитэ, Марха эбэ хотун иччитэ, Ньурба түөлбэтин иччитэ, төгүрүктээн олорор уутуйан олохсуйбут түөлбэлэр иччилэрэ ытык миэстэбит, ытык сирбит түөлбэтин иччитэ бука бары үөрэ-көтө бүгүҥҥү үтүө күммүтүгэр ылынаҥҥыт бар дьоҥҥутугар үтүөнү түстээн, толор олоҕу түстээн, өҥү-быйаҥы олохтоон, ураа муостааҕы сыһыы толоон аайы тоҕуорутаҥҥыт, элбэтэн, сырпай сиэллээх алаас аайы сырыһыннараҥҥыт, уохтаах кымыһынан алҕаан силээн, бар дьоҥҥутун үтүө маанытыга алҕаан, кэлэр көлүөнэ ыччаттарбыт кэскиллэрэ кэтирии турдун диэн алҕаатахпытар чылаатахпыт буоллун. Бары уулар иччилэрэ күөх боллохтойон, көмүс хатырыктаан үөскүү ууһуу турдун диэн алҕаатахпыт буоллун. Хара тыабыт иччитэ барыылаах баай байанай тойон, күндү түүлээхиттэн булкуттан аскыттан амсатан, саха саҥалаахтары элбэтэргэ Аар айылҕабыт барахсан алдьаммыккын оһорунан өссө даҕаны булдуҥ-алдыҥ көтөрүҥ сүүрэриҥ элбии ууһуу турарыгар кэлэр көлүөнэлэргэ үтүө ыччаттарга бу булт-алт элбии турарыгар күүс-көмө буолан көмөлөстөххүт буоллун. Аан дойдубут иччитэ Аан Алахчын Хотун дойду иһэр үтүөччүлэрин кытары ситимнээн, аар айылҕалыын алтыһыннаран, үрдүк айыылары кытары ситимнээн, сир-дойду үтүөччүлэрин кытары ситимнээтэххит буоллун, бытык сирбитигэр кэлэн тураммыт, ытык сиргэ аан бастакынан турбут ытык Сэргэлэр иччилэрэ Аал Луук мас сиртэн силистэнэн, үрдүк мэҥэ халлааҥҥа үрдүк айыылары кытары ситимнээн, бар дьоҥҥор үтүөнү эрэ, кэрэни эрэ кэскилии, тускулуу турдаа буоллуҥ. Анаан-минээн аал уоппут нөҥүө алҕаан-силээн тураммыт арчылаан, бу үтүө алгыһыытан Бу ытык миэстэбитигэр айыыһытын таһаараммыт, кэлэр өттүгэр Үрүҥ Аар Тойон баһылыктаах сырдык аар айыларбыт бука бары сылын аайы ыытыллар ыһыахтарга үтүө алгыстары ыытаҥҥыт, кэлэр кэнчээри ыччаттарга үтүө алгыстаах аартыгар ыйдаххыт-астаххыт буоллун дуу. Киэҥ Ньурба аҕа баһылыгар уохтаах кымыһынан айах туттахпыт буоллун. Күндү биир дойдулаахтарым, Ньурба улууһун олохтоохторо, убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо, киэх Ньурба ыалдьытымсах Ньурба дьонун-сэргэтин аатыттан самаан сайын кэлбитинэн, ыһыахтар күннэринэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Бу күҥҥэ хас биирдии Саха сирин дьонугар-сэргэтигэр сүрэҕэр ыһыахтар уонна самаан сайын кэрэ көстүүлэрэ, кини кэрэтэ барыбытыгар баар буоллун. Биһигини барыбытын тумуу, дьаан-дьаһах туора хаамтын. Ыһыахтарынан күндү биир дойдулаахтарым. Айхал, айалыатым, айалыатын наманса. Аан дойдум иччитэ, аан алахчын эбэ хотунум. Сирим дойдум иччилэрэ, сир түннүктэрэ улуу кырдьаҕастар көмүскэ санаалаах хотун илдьириим. Үктэнэн тураммын аал уот оттон, алгыс этэрбин көҥүллээн диэн, сүһүөхтээ бэйэм сүгүрүйэн, хоолдьуктаа бэйэм хоҥкуйан көрдөһөн эрэбин. Тоҕус ыйдаах тымныыбыт туораабытын туһугар, аҕыс ыйдаах кыһыммыт кыйдаммытын аатыгар, үкэр куйаас эркиннээх илингэ сайын барахсан салаллыбытын айхаллыы, сахалыы сиэлэнэн, урааҥхайдар олохторунан, өбүгэлэрбит үгэстэринэн үрүҥ айыыларбытыттан көрдөстөхпүт буолуохтун. Эн хочолордоох, өлгөм бултаах сирим-дойдум иччилэрий, Айах туттаҕым буолуохтун, үөрүн-көтүн, өлгөм үҥкүүрүйэ сүүргэ сытар улуу эбэ хотунум иччитэ, барыгытын айах туттаҕым буоллун, үөрүн-көтүн, сылаанньыйын, сымнаҕас хараххытынан көрүн. Туску, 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 уруй туску, буолуохтун Кэскиллэргит кэҥэтин, уруйдаргыт уулаттын, дьоллоох олох кыма түстүн, уруй туску олохтун, туску Туску, туску. Уруй айхал, айхал мичил, туску, туску, туску. Ытыктабыллаах ветераннар республикам дьоно-сэргэтэ Нам улууһун дьаһалтатын, Нам улууһун депутаттарын сэбиэтин, Нам улууһун общественноһын аатыттан Үрүҥ тунал ыһыаҕынан итии-истиҥ эҕэрдэ! Бу сылга биһиги Улуу Кыайыы 75 сылын бэлиэтиибит. Буолар ыһыахтар барыта бу кэрэ бэлиэҕэ ананаллар. Аҕам саастаах дьон-сэргэ эдэр ыччакка бэйэлэрин билиилэрин, көрүүлэрин үллэстэр күннэрэ. Бу күн биһиги үөрэ-көтө айылҕабытын кытта алтыһабыт. Кэлэр сайын биһиэхэ өлгөм, үүнүүлээх сайын буоллун диэн алгыс ылабыт. Эрэнэбин барыта тэҥҥэ буолуоҕа, барыта үчүгэй буолуоҕа. Эһиил биһиги ыһыах ыһыахпыт, саха дьоно-сэргэтэ бары мустаммыт бырааһынньыктыахпыт. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан самаан сайын кэлбитинэн бүттүүн бар дьонум. Сирим дойдум иччилэрэ, аан ийэ дойдум аан алахчын. Эн айбытыҥ бутуруу бараан дойдуну. Сахабыт сирин туһугар, бүтүн Арассыыйа туһугар, сахам дьонун туһугар кэлэммин, иннинэн сирэйдээх, кэннинэн тэһииннээх, эдэр ыччаппыт кэскилбит туһугар кэлэн, аал уот отторбун көҥүллээҥ дуу. Аал уотум иччитэ, хатан тэмиэрийэ былдьабытык, көмүс уураанньык аан айан барахсан. Умай, умай, бэттэх көрөн, күлүм алла, мичик алла, үөр-көт. Үөһээ тутар кэҥэрдиим, аллараа тутар кэҥсигим, үрүҥ сылгы сиэлинэн сыт таһаараммын, хайыыларбын барыгытын ыҥырдаҕым буоллун. Бары биир киһи курдук кэлэҥҥит, манна мустан төгүрүччү олорон, аһааҥ амсайыҥ, үөрүҥ-көтүҥ, харыылаах алаадьыннан, айах тутаммын, эһини күндүлээтэҕим буоллун. Бу туруу бараан орто дойдуга 75 сыл нөҥүө өттүгэр кыайыы өрөгөйүн билбит ыһыахпыт сиэһигэр Айах тутаммын билиҥҥи үйэ урукку кэм ситимин айыыларбытын ситиһиннэрэн эһигиттэн ааттаһан көрдөһөн арыылаах саламаатынан күндүлээммин үөрдэн көтүтэн эрэбин. Бүгүҥҥү ааттаах үтүө мааны күҥҥэ көмүскэ санаалаахтарым Мин көрдөһүүбүн истиҥ, мин алгыспар көмө буолуҥ. Дьоҥҥутун-сэргэҕитин арчылааҥ, үөрүҥ-көтүҥ, аһааҥ амсайыҥ. Бүгүҥҥү ааттаах үтүө мааны күҥҥэ. Аал уотун иччитэ, хатан тэмиэрэ былдьабыт көмүс уураанньык аан ухханаһан барахсан. Умай, умай, үөр-көт, күлүм аллай, мичик аллай. Үрүҥ туонах ыстаҕым улаан Өбүгэлэрбит өрөгөй бүлөйүн бэлэх ууммуттарын өрө-көтө көрсөбүт диэн тураммын үрдүк айыыларбытыгар аан ийэм дойдум иччитэ аан алахчын Үрүҥ аар тойоммут, үөр-көт, күлүм алла бэттэх буол, көмүскэ сана, көмүскээ дуу диэн. Уруй тус-хоу! Уруй ай-хоу! диэн тураммын. Дом! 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 Уважаемые якутяне, от имени всех жителей Нерюнгринского района я сердечно поздравляю вас с нашим национальным праздником Исех. В этот день мы празднуем наступление нашего долгожданного, короткого, но благословенного северного лета. В этот праздничный день многие нерюнгрийцы находятся на рабочих местах. Они добывают уголь и золото, качают нефть и газ, строят дома, ремонтируют дороги, лечат население и учат наших детей. В этот праздничный день особую благодарность я хочу выразить чурапчинцам и амгинцам, верхневилюйцам и алданцам, менгинокангаласцам и таттинцам, всем тем, кто приезжает разделить радость Исеха к нам в Нерюнгринский район. Дорогие якутяне, в этот праздничный день я хочу пожелать всем крепчайшего здоровья, благополучия, уверенности в себе и, конечно, хорошего плодотворного труда на благо нашей республики. Уруй Айхал! Аламай күн сыламынан, үрүҥ тунах ыһыаҕынан, ытык мааны ыалдьыттар, киириҥ сылдьын ыалдьыттааҥ. Аалай сардаҥалаах аламай күммүт анныгар арыы тиэкэрэтик кэскиллээхтик үөскээбит улуу аанньаах хочотун олохтоохторо аймах билэ дьоннорум. Олох сүнньүн оройун булан, орто сүүрээнин тутуһан, ырааһыры ыраҥалаан, үтүөнэри өрөһөлөөн санааҕытын сандаардыҥ. Үтүөнэри үүннэрэн сырдыгынан сыдьаайыҥ. Айыым аптаах сыдьаайынан, аһыныгас амарах санааннан аймах билэ дьоннорбун арчылаатаҕым буоллун. Үрүлүйэр үтүө күүһүнэн үрүҥ күн өллөрдөөн Үтүмэн үгүс үйэҕэ үрдүк алгыспын анаатаҕым буоллун. Дом. Улуу дьаалы бэйэлээх унаарар буруо күүстээх күлүбүр күөнү көҕөччөр Күөх суһуу төлөн, күл кэбиэринньик, чүччү кыламан, хардаҕас матаһылыктаах үөл мас үтэлээх хатан тэмиэрийэ тойон эһэккэм. Өрөөбүт уоскун өһүлэн, хоммут уоскун хоҥнорон аһаа чалбарый. Арыылаах аладьыннан айах тутан тураммыт Үрүҥ көмүс сиэлинэн сыт таһааран тураммыт арыынан сыамнан сымнатан тураммыт Аттаһан көрдөһөн эрэбит. Айыҥ дьонун араҥаччылаа, күнүҥ дьонун көмүскээ, сириҥ дьонун харыһый. Көрдөһө көрдөһүүбүтүн үөрэх атыннаргар, үөрэх атыннаргар уруй айхал буоллун. Айбыт айыыһыппыт Ийэ сирбит иччитэ, улуу аанньаах хототун ийэ сирбит иччитэ Уһаах да буолларгын чугаһаа, туох да буолларгын баар буол. Өбүгэбит үгэһинэн аал оту оттон ас кэһэн үтүө Иччилэри күндүлэн маанылан сыспай сиэллээх сылгы сиэлинэн сыттаран айым-аймаҕа Күнүм дьонум арайылартан араҥаччылаах буолуҥ. Уун Дьоллоох соргулаах буолуҥ. Аар айыыларбыт үтүө ыччаты үөскэтэн кэскили тэнитэн саргыбыт салалыахты. Аар айыыларга уруй тускул! Уруй тускул! Айхалы мичил! Айхалы мичил! Күнүм улууһум дьонноро, айы-аймахтара, сылгы сиэлинэн сыт таһаараммыт, арчыланнахпыт, ыраастаннахпыт буолуохтун. Үс саха үрүҥ тыына буолбут, түөрт саха төгүрүк тыына буолбут, аал уотун иччитэ, хатан кэмиэрийэ, кыырык төбө, айахтаах аһыы илигинэ, тумустаах уулуу илигинэ, Кыайыы 75 сылыгар аналлаах ыһыах амтаннаах аһынан айах туттаан буоллун. Дьыл ыпсыытыгар, күн үтүөтүгэр ыһыах ыһан аанньаах хочотун сиигиртэхпит буоллун. Ытыктабыллаах Сахам сирин олохтоохторо, күндү биир дойдулаахтарым, Аҕа дойду сэриитигэр Улуу Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйүгэр дойдуга бэриниилээх буолуу сылыгар анаммыт Үрүҥ Тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин! Өҥ буордаах Өлүөхүмэ дьонуттан-сэргэтиттэн Итии-истиҥ эҕэрдэ томороон тымныылаах уһун кыһыммытын этэҥҥэ туораан, күүтүүлээх сайыммытын көрсөр, өбүгэлэрбит үгэһинэн аар айылҕабытыгар сүгүрүйэн, уйгу-быйаҥ, өлгөм үүнүүлээх сайыны көрдөһөр бэлиэ күммүт үүннэ. Биһиэхэ киэҥ нэлэмэн Саха сирин бары олохтоохторугар, ыһыах өбүтүгэр-санаабытыгар, эппитигэр-хааммытыгар иҥэн хаалбыт сүдү суолталаах күн. Сахабыт сирин кэрэ айылҕата муҥутуур тупсан, сирдиилээн, үрүҥ түүннэр сатыылаан турар кэмнэригэр күммүт уотун сырдык күүһүн иҥэриниэҕиҥ. Эһиэхэ чөл туругу, дьолу, ыарахаттартан чаҕыйбакка инники диэки дьулуруйан иһэргитигэр баҕарабын. Дьол тосхойдун, туску туһаайдын, мичил билистин, Айхал ананнын, уруй олохтоннун! Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх айгыл силик, аан ийэ дойдум отум-маһым иччилэрэ, ытык сирим эбэ хотунум. Сир-дойду силигилээн турдаҕына, Самаан сайыммыт сатыылаан эргиллэн кэлэн турдаҕына, үрүҥ тунах ыһыаҕы ыһаары дьоллоох күммүт үүннэҕэ буоллун. Улуу Кыайыы 75 сылынан өрөгөйдөөх юбилейын чиэстээри, алгыс тылы этээри эдэрдиин эмэнниин, аарма кырдьаҕастардыын тоҕуоруһа мустаммыт нохтолоох тойон сүрэхпит толугуруу мөхсөн сүргэбит көтөҕүлүннэ. Уруй айхал буоллун, кыайыыны уһансыбыт сэрии тыыл үлэ бэтэрээннэригэр өрөгөйдөөх албан ааттаах күндү дьоммут. Аал уотун иччитигэр аналлаах алгыстаах аал уолутун иччитин отторбутугар буостун төлкөлөөх күммүт үүннэҕэ буоллун. Аал уотум иччитэ Алтан Сарын Хатан Тэмиэрийэ оҕонньор Аан ухханы хэкээнин барахсан, дьэ бу бүгүҥҥү юбилейдаах күммүтүгэр арчылаан араҥаччылаан диэн көрдөстөҕүм ааттастаҕым буоллун. Аллараа дойдум сирдэрэ бу арчылаатан сылгы салама сиэлинэн сыт таһаардаҕым буоллун. Дьаҥ дьалбарыйдан чэгиэн чэбдик доруобай буолун диэн тураараммын, алгыс тылы этэн тураараммын арчылаатаҕым, араҥаччылаатаҕым, ыраастаатаҕым буоллун. Орто дойдум, сир дойдум иччилэрэ сахамаанылаах, арыылаах алаадьыннан айах тутан аһатан эрэбин. Аһаа, асхарый үөркөт күлүмнээх күлүм аллайым мичик гын. Бэттэх көрөн мичик гын, антах көрөн күлүм аллайым. Үөһээ үрдүк айыыларым, үрүҥ аар тойон ыраахтааҕы күн күбэй ийэбит аан алахчын хотун, үрдүгэр кырылыыр уоттаах кымыһынан күндүлээтэҕим буоллун. Үөрүҥ-көтүҥ, күлүмнээҥ, бэттэх көрөн мичик кырдык, айыым төрдө бэттэх буол мичик гын. Кэһиллибэккэ тылбын эһиэхэҕэ аныыбын, уруйдаатар уруйбун уҕардалаатаҕым буолуохтун. Аан дойдум иччитэ айхалла, улуу дойдум иччитэ уруйда. Уруй айхал! Айхал мичил! Уруй туску! Алгыс баһа сыаланнын! Дом! Үрүҥ тунах ыһыах ыһыллар күнүнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар Чысхаан тымныытынан аатырбыт ыраах Өймөкөөн улууһун олохтоохторуттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Үрдүк айыыларбыт алгыстарын күн сардаҥатыныы ылынан, кыстыгы этэҥҥэ туораан, күөххэ үктэнэн, үтүөкэннээх кэммит үүннэ. Айыыһыттарбыт үтүө санаалара алгыс сылаас тыына буолан, олохпутун өрүү арчылыы сырыттыннар. Үрдүк айыыларбытын кытта ситиммитин бөҕөргөтөн, дойдум дьоно барахсаттар, кэскилбит кэтирээтин, кэнчээрибит, төрүүр-ууһуур ыччаппыт кэскилэ үрдээтин. Сыһыы аайы сыспай сиэллээхпит көччүйдүн, сирэм күөххэ адаар муостаахпыт мэччийдин, киэҥ нэлэмэн сирбит устун сыыдам табабыт сындыыстыы көттүн. Бар дьонум, төрөөбүт Өймөкөөммүт чэчирии сайдарын туһугар толору кымыстаах уйгу-быйаҥ чорооммутун көтөҕүөх. Тапталлаах Сахабыт сирин дьоно! Үрүн тунах сайын кэлэн сир-дойду сиибиктэ симэҕэ силигилии ситэр уйгулаах ыһыах ыһыллар кэмигэр сырдык ыра санаабыт ымыыланнын. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр өрөгөй ыһыаҕын төрүттээтэхпит, уйгулаах олоҕу түстээтэхпит буолуохтун. Туску, туску, туску! Сирим дойдум барахсан ситэн-хотон силигилээн, сиэдэрэй сибэккинэн симэнэн тупсан аҕай турдаҕына, Сахам сирин олохтоохторугар Тааттам ытык мааны дьону-сэргэтин самаан сайын эргиллибитинэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах ытык-мааны ыһыахпыт ыһыллар күнүгэр үөһээ үрдүк айыыларбыттан үрүҥ аар тойонтон сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан көрдөһөн ааттаһан алгыс түһэрэн аал уоппун оттон бар дьоммор алгыспын анаатаҕым буолуохтун. Аал уотум иччитэ хатан тэмиэрийэ бырдьа бытык Кыырык төбө, саалыыр чанчык чүүччү кыламан аан уххан тойон эһэкээм. Умай, умай, умай. Үөһээ туттар кэнтигим, аллараа туттар кэҥэрдиим, маҥан сылгы сиэринэн сыт таһааран сырдьыгынатан күөмэй тутан эрэбин. Бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө мааны күммүтүгэр биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэстин диэн анаан-минээн астатан аҕалбыт арыылаах саламааппынан айах тутан аһатан эрэбин. Арыылаах алаадьынан айах туттаҕым буолуохтун. Аһаа, үөр-көт, күлүм аллай, мичик аллай. Аан дойдум иччитэ аан алахчыны бөҕөтунуом. Бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр оҕолорун дьикти үтүө ханаххынан көрүй даа диэн көрдөһөн ааттаһан тураммын арыылаах алаадьынан, саламаатынан айах туттаҕым буолуохтун. Улуу кырдьаҕастарыам, көмүскэс санаалаах хотун эдьиийдэриэм, бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр ыччаттарбыт кэлэр кэскилин түстүүр үтүөкэннээх күммүтүгэр биһиги үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэстин диэн үөрэн-көтөн туран анаан астатан аҕалбыт арыылаах саламааппынан айах туттаҕым буолуохтун. Ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһуллубут Таатта бэ хотунуом. Эйиэхэ сүүрүгүрдэр үрэхтэр, үрүйэлэр, күөллэр иччилэрэ. Эһиги баар буолаҥҥыт ыраас уугутун ыймахтаан, сөрүүн уугутун суунан-тараанан, этэҥҥэ олорон кэлбиппитигэр махтанаммыт, бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр үөрэн-көтөн туран, арыылаах саламаатынан айах тутан аһатан эрэбит. Үөрүҥ-көтүн, бэттэх көрөн мичик гынын, антах көрөн күлүм аллайын. Атын даҕаны ааттаабакка хаалбыт атын иччилэрим бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр бары Ааттаммыт курдук сананаҥҥыт, биир киһи курдук түмсэҥҥит үөрэн-көтөн, анаан астатан аҕалбыт арыылаах саламааппынан айах тутан аһатан эрэбин. Аһааҥ, үөрүҥ-көтүн, бэттэх көрөн мичик гынын, антах көрөн күлүм аллайын. Үтүө-мааны күммүтүгэр анаан-минээн кытыт биэ кымыһынан хадаайы туонатыгар тураммыт кини сирин-уотун эрэкэ-дьэрэкэ оҕолорун уохтаах кымыһынан утахтарын ханнардахпыт буолуохтун. Уруй буоллун! Туску буоллун! Уруй буоллун! Айхал буоллун! Дьэ уонна өрөөбүт уоспун өһүлэн, хоммут уоспун хоҥуннаран, бар дьоммор алгыс тойукпун туойдаҕым буолуохтун. Дьэ Дьабом арҕаһыттан тэһииннээх айым дьонноро көксүттэн көнтөстөөх күнүм сирин оҕолоро төрүүр оҕоҕут төлкөлөннүн иитэр сүөгүт күрүөлэннин дьоллоох соргулаах олохтон Уруй туску! Уруй айхал! Айхал мишил! Дьэ, дьонум-сэргэм барахсаттар, алгыс түспүт кымыһынан аҕа баһылыкпытын Михаил Михайловичка айах туттаҕым буолуохтун. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах биир дойдулаахтарым, өрөспүүбүлүкэ олохтоохторо, биһиги урааҥхай хахалар былыр-былыргыттан унньуктаах уһун кыһыммыт кэнниттэн самаан сайыммыт ситэн силигилээн кэллэҕинэ, ыраахтан-чугастан үмүөрүһэ түмсэммит, үрүҥ тунах ыһыах ыһабыт, кырылыы кыынньыбыт кытыт биэ кымыһынан, арыылаах алаадьынан, халамаатынан, күөх кырыспытын, аал уоппутун аһатан, үрдүкү үрүҥ күүспүтүттэн көрдөһөбүт, үрүҥ айыыларбытыгар сүгүрүйэбит, быйылгы самаан сайыммыт илгэлээх, үчүгэй сайын буоллун диэн, от бөҕө үүннүн, сир аһа бөҕө үүннүн диэн. Күндү республика олохтоохторо бу быйылгы сайыҥҥы сайыҥҥыбыт уратылаах сайын. Улуу советскай народ немецкай фашистскай халабырдьыттары хампаанньабыттара 75 сыллаах өрөгөйдөөх ыла. Ытык дьоммутугар, фронтовиктарга, тыыл бэтэрээннэригэр, сэрии сылларын оҕолоругар биһиги дириҥ сүгүрүйүүбүтүн тириэрдэбит. Күндү доҕоттор, Эһигини өссө төгүл самаан сайын салаллан кэлбитинэн, ис сүрэхтэн, сүһүөхпүнэн сүгүрүйэн эҕэрдэлээн туран баҕарабын. Бу быйылгы сайыҥҥа дьылга үрдээх элбэх оту оттоон, сир аһын астаан, хороҕор муостааххыт хонуу-хонуу аайы хойдо турдун, сыспай сиэллээххит сыһыы-сыһыы аайы сыбыытыы, үксүү турдун, үпкүт-хаччыгыт үксүү үрүлүйэ турдун, дьиэҕитигэр-уоккутугар дьол-соргу тосхойдун, алгыстаах аартыккыт арылла турдун. Алуо түмүччүтэ, бырдьабыта кыырык төбө, хатан тэмиэрийэ, аан уккан эһэм, бэттэх көрөн мүчүк гын, антах көрөн күлүм аллай, умай, умай. Дьэ уонна эн үрдүгэ кынааттаан тураммын сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэбин, хоодьуктаах бэйэм хоҥкуйабын уонна ананан астаммыт ытык мааны аспынан саар саламаатынан айах туттаҕым буолуохтун. Аһын амтаннааҕын аһаан кулулуу тайаным кэтит кэскил Нарын наскыл Арыылаах алаадьынан айахтанан тураммын алгыспыт баҕа сыаланнан диэммин алҕаатаҕым буолуохтун. Дьоруо маҕан халлаан үрүт өттүгэр үктэллэнэн үөскээбит Үрдүк үрүҥ аар тойон аҕам, хотун куох диэ ийэм. Эһирдүк аркытын аттаан тураммын сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэбин, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйабын уонна ананан астаммыт ытык мааны аспынан саар саламаатынан айах туттаҕым буолуохтун, аһымантаннааҕын аһаан кулун, улуу тойотторум саха дьоно буоларбыт быһыытынан ананан астаммыт ытык диэттэн кымыстаммыт ытык аспытынан уохтаах кымыһынан айахпыттаҕым буолуохтун саргыбытын салайсын үөрүүбүтүн үллэстиҥ Өрөй үрдээтин Үөрүүгэ түмүктээтин булкуттан, аскыттан бэрсэ турар ытык эбэбит аллан эбэ барахсан эн үрдүгэ ааттаан тураммын сүһүөхтээх бэйэм сүгүрэбин, хоордьуктаах бэйэм хоҥкуйабын уонна сааскы халаан уутун аҕалбатаххар Харыы мууһун туруорбатаххар сиргэ диэри сүгүрүйэн тураммын махтанабын уонна арыылаах алаадьынан айах тутабын. Томпом улууһа барахсан үүнэ-сайда чэчирии турдун. Алгыһым сыаланнын Алгыһым туоллун, уруй, уруй, уруй. Алгыһым баһа сыаланнан, алгыһым туоллун, Томпом улууһун үтүө мааны дьонноро үүнэ-сайда чэчирии турдуннар. Дом! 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 Күндү Томпо улууһун ытык-мааны олохтоохторо, ыраахтан-чугастан кэлбит ыалдьыттар. Уважаемые жители и гости района, от имени муниципального района Томпонский район поздравляю вас всех с наступлением долгожданного лета, с национальным праздником Ыһыах. Из века в век народ Саха празднует наступление долгожданного лета. Ыһыах, как объединяющий праздник встречи лета, в наши дни стал и праздником дружбы, согласия, единства и мира. Этот день особенно значим для нашего района в силу его многонационального характера. В Тампонском районе живут в дружбе и согласии представители разных национальностей. Во все времена единение народа было, есть и будет для нашей страны главной национальной идеей в политическом и духовном плане. Это та историческая основа, которая связывает наше прошлое, настоящее и будущее. Дорогие земляки, пусть всеми любимый праздник Ыһыах укрепит в наших сердцах самые светлые и чистые помыслы. А Алгыс благословит всех нас на свершение новых добрых дел. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан уруй, айхал! Айхал айыллыытын айыллыытын намалса Аан дойдум иччитэ аан алахчын хотун Отум маам иччилэрэ Сир түннүктэрэ ытык кырдьаҕастар Сайаҕас санаалаах хотун эдьиийдэрим Бүгүҥҥү үөрүүлээх бүтэн маҥан күҥҥэ аал уоту отторбун, алгыс тылын этэн намылыйарбын көҥүллээҥ да. Аал уотум иччитэ Бырдьыбытык кыырык түһүмэн аан хонтон сириэлмэ кырдьаҕас Бэттэх диэки буол. Алгыстаах санааларбын, алгыстаах тылларбын үрдүк мэҥэ халлаан үрүтөттөр үктэллэнэн олорор үрдүк айыыларбар эйигинэн нөҥүөлээн үтүө тыл, үтүө санаа, илгэлээх быйаҥ дьол Саргылаах олох тосхойорун туһугар алгыстаах тылбын тиэртэ диэммин үҥэн-сүктэн көрдөстөҕүм буолуохтун. Аһаал уотум иччитэ, мордьобута кыырык түмэн, умай, умай, умай. Маҕан сылгы Сиэлинэн кэҥсик сытын таһааран, сирбин-дойдубун арчылаан, араҥаччылаан, түө алгыска аартыкпын суоллаатаҕым буолуохтун. Бүгүҥҥү үөрүүлээх бүтэй маҥан күммүт Дьон-сэргэ дьоллоох-саргылаах олоххо олорон үтүө санаалара үксүүрүн туһугар, илгэлээх буйан үктэлээрин туһугар арыылаах алаадьынан айах тутан маанылаатаан буолуохтун. Уохтаах кымыһынан күөмэйдээтэҕим буолуохтун. Бүгүҥҥү үөрүүлээх бүтэй маҥан күҥҥэ Самаан сайыммыт салаллан, күөххэ үктэнэн, дьон-сэргэ бу курдук үөрүүлээх олоххо чэгиэн-чэбдик, чөл олох саргыта үксээтин. Үрүҥ илгэ уохтаах утаҕын ас үрдүн охтороругар ытык Чорооммутун улууспут аҕа баһылыгар Алексей Васильевич Федотовка туттарарбын көҥүллэр. Күндү Сахабыт сирин бары олохтоохторо, дьоно-сэргэтэ. Кыайыы 75 сылын көрсөр, өбүгэ аҕаттан күүтэр үрүҥ тунах ыһыахпыт күнэ үүммүтүнэн Уус Алдан улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Саргылаах олохпутун салайса олорор үөһээ үрдүк айыыларбытыгар уруй айхал буолуохтун. Айыы дьонун араҥаччылыы олорор аан дойду чөлүгэр айхал мичил буолуохтун. Орто туруу дойдубут олоҕо тупсан, киһи сүөһү кэхтибэтин туһугар тускул буолуохтун. Айыы дьоно, айахтаах амсайбатах алгыстаах кымыспытын омуртахпыт буолуохтун. Үс куппут чөл буолуохтун, уруй! Күн дьонугар баҕарбыт баҕа санаабыт барыта туолуохтун, айхал! Уйгулаах олохпут түөрэҕэ олоро түһүөхтүн, уруй! Аал уотум иччитэ аан уххан тойон эһэм, Хатан Тэмиэрийэ оҕонньор. Орто туруу бараан дойдум сытын-сымарын сүтэрэн, сиэр сылгым сиэлинэн кэҥэрдии таһаартаҕым буоллун. Арылыас кус ымыытын саҕа араҕас илгэ таммалаатын диэн арыылаах алаадьынан аһаттаҕым буоллун. Эн көмүс күөмэйгинэн көҥкөлөйдөнөн үрүҥ аар тойонтон алгыс ылаары үөрүнньэн үрдүгэр үрүҥ аһынан күндүлээтэҕим буоллун. Алыс, алыс, алыс! Үрүҥ халлааҥҥа олохтоох, үүт-аас олбохтоох, үкэр куйаас тыыннаах үрүҥ аар тойон айыы. Үтүө аналбытын түстээ, үчүгэй хараххынан көр, үйэбитин уһат, үгэспитин өрүһүй. Улахан тускуу, уһун тускуу! Билгэ хаан сылыгар билэр-көрөр дьоҕурда биэр, күөмчүлүүр куорҕаллыыр урдустартан көмүскэнэр күүстэ биэр. Ыччаппыт ырааҕы толкуйдуур ычаланнын, кэнчээрибит кэмчиэрийбэт, кэхтибэт кэскиллэннин. Үөрэхтэнэн, билиилэнэн, үүнэн-сайдан истин. Үлэлээх, хамсаан, үҥкүрүйбэт дьылҕаланнын. Дьаҥ-дьаһах тылбарыйдын, ыарыы-сүтүү ырааҕынан аастын, аан дойдуну аймаабыт хара дьай харбааһына хаптайдын, кый, кый, кый! Айылҕабыт хаамыытынан өҥ-быйан өрөгөйдөөтүн, айыы дьоно үөрэ үссэнэр, үрүҥ илгэтэ үксээтин, көтөр-сүүрэр бары төрүөҕэ түспүтэ төлөһүйдүн, хара тыам хара баһаам кыыла хаамыыта халыҥаатын, ийэ сирбитигэр бэриниилээх буолуу сыла кэлбитинэн урукку үгэспит салҕаннын, аҕа көлүөнэ албан аата үйэлэргэ өлбөөдүйбэтин. Уруй тускул! Уруй айхал! Айхал мичил! Дом! Уважаемые жители Усть-Майского района, уважаемые якутяне, от всей души поздравляю вас с национальным праздником Эссех. Сегодняшний праздник проходит в непростых условиях. Тем не менее, мы с вами верим в то, что текущий год даст нам хороший урожай, подарит нам много хороших, теплых летних дней, которые позволят нам провести сенокосную кампанию, заготовить кормов и обеспечить хорошую, сытную зимовку. От всей души еще раз поздравляю вас всех с праздником, желаю всем крепкого здоровья, удачи, благополучия и всего самого доброго. Сирим дойдум иччилэрэ, бары бэртэх буолуҥ дуу, кэлиҥ дуу мин аттыбар. Эбээн үрүйэтин иччилэрэ, бары манна кэлиҥ, мин аттыбар туруҥ. Бүгүн Сахабыт сирин маанылаах кырдалыгар Эркээни хочоҕо, кини сүдү иччитигэр Аан Алахчын Хотуҥҥа, кини оҕолоругар, бука бары иччилэригэр ыҥыран тураммын, бэртэх кэлиҥ дуу, иччилэрим, аттыбар баар буолуҥ дуу. Аата ааттаммат сир түннүктэрэ, улуу кырдьаҕастар. Бука диэн мин этэр тылбын этэрбэр күнүм чааһым тиийэн кэлбитигэр көҥүллээҥ дуу, алгыс тылын көтөхтөрөрбүн. Аал уоппуттан көрдөһөн тураммын, сыт таһаараммын, манна кэлбит бар дьонум биир бэйэҕит биэс буолан, биэс бэйэҕит уон буолан, уон бэйэҕит сүүс буолан Сахам сирин бары алаастарыгар, күөллэригэр, толоонноругар уйгу-быйаҥ уһансан сомсон эрдэххит буоллуҥ, үрүҥ илгэни дэлэтиҥ, ураа муостааҕы дэлэтиҥ, сыспай сиэллээҕи сыһыы муҥунан сыһытыҥ. Дьэ ол кэннэ самаан сайын ыһыаҕар анаан оҥоһуллубут саламаатынан айах тутан күндүлээтэҕим буоллун. Үөр-көт, аал уотум иччитэ, таһыгырыы умайаҥҥын бар дьоммун арчылаа, араҥаччылаа. Бүгүн иннинэн сирэйдээх урааҥхай удьуора сайаҕас сахам амсайбатах ахтаах арыыга буспут алаадьынан айах туттаан буоллун. Сирим дойдум иччилэрэ бары үөрүн-көтүҥ дуу, бэттэх буоллун дуу. Дьэ ол кэннэ сирим дойдум иччилэрин Урууга мааныга туттуллар күрүт биэ уохтаах кымыһынан аһаттаҕым буоллун. Арҕааттан кэлбит аһаан аастын биһиги хааласпыт сиригэр Эркээни хочоҕо самаан ыһыа сайын ыһыаҕар уйгу быйаҥы тэҥҥэ үллэһиннин. Хотуттан кэлбит ыалдьыт бука диэн биһиги дойдубутугар бу манна Эркээни хочоҕо ыалдьыт буолан хонон аастын. Илинтэн кэлбит ыалдьыт бука диэн манна биһи сирбитигэр хоннохтоохтук оҥостон олорон сынньанан итии киллэринэн аастын. Соҕуруу, соҕуруу бит. Соҕурууттан кэлбит барыта манна сынньаннын. Улуу Кыайыы быйыл төрүттэммитэ 75 сыла. Биһиги Хаҥаласпыт улууһуттан төһөлөөх эдэр ыччат хааннаах кыргыһыыга айаҥҥа туруммуттара буолуой? Төһөтө эргиллэн кэлбитэ буолуой? Эргиллибэтэҕэ төһөтө буолуой? Онон бар дьонум иннилэригэр алгыс баһа сыалаах буоллун диэн тойугунан саҕалаатаҕым буоллун. Биһиги бу манна улутунах ыһыаҕар аал уоту оттор түгэммит киэн көрбүтүнэн ал уопутун отунан Тэуан биэстиир сыллаах үбүлүөйү бэлиэтээн тураммыт алгыс тылынан тойдахпыт Буолуохтун. Дьэ бо дьэ Ытыктабыллаах биир дойдулаахтарым Саха сирин олохтоохторо. Хаҥалас улууһун бар дьонун аатыттан эһигини самаан сайыны уруйдуу көрсөр, айылҕа чэлгийэр уонна норуот сомоҕолоһор түмсэр бырааһынньыгынан Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыт Үрүн тунах ыһыаҕынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Күндү биир дойдулаахтарбыт. Ыһыах кэрэ мааны күнэ эһиэхэ үтүө санааны, чэгиэн туругу үгүс ситиһиини аҕаллын. Бары бииргэ сомоҕолоһуоҕун, дьоллоох буолун, уруй, айхал! Тойукка туйуллубут тоҕус томтордоох, ырыаҕылламмыт хатыҥ чараҥнаах Чурапчыбыт сиригэр маннык бэйэкэлээх, мааны мандардаах Маҥаайалааһыгар ибир самыыр илдьиттээх, илгэ быйаҥ эҥээрдээх, итии куйаас эргиннээх самаан сайын барахсан салаллыбытын туһугар Улуу Кыайыы туһугар төрүт өбүгэлэрбит төлкөлөөбүт төлкөлөрүнэн ытык кырдьаҕас дьоммут ыллаабыт ырыаларынан алгыс баһын сыалыыр айхаллаах күммүт арылынна, туску туһаайар уруйдаах күммүт уурулунна. Бырдьабытык, түүччү кыламан, маҥан баттах, ааччанчык, аал уотум иччитэ аан уххан тойон силимэһэкээм, бэттэх көрөн бичик гын, антах көрөн күлүм аллай, аан алаһаҕын туу, дилэй диэлгин кэлэй дуу. Тоҕустаҕа тобурахтаабакка добдурҕаччы сүүрэн тахсар холоонноох чороон айахха кырылыы кынньарыылаах кымыһы кырылаччы кутан туран алгыстаах кытыйа иһиккэ арыылаах саламааты арылыччы кутан туран ааттаһан көрдөһөн эрэбин. Аан дойдунан аҥардастыайбардаары аана суол алдьархайа аҕалбыт адьырҕа фашистары урусхаллаабыт албан ааттаах буойуттарга, улуу сэрии бэтэрээннэригэр уһун дэлэ үйэлэргэ уруйда, айхалла биэриэҕиҥ. Көйүү кымыс көйөргөлөөх, күндү сайан барахсан күөрэйэн кэлбиччэ күүстээх үлэннэн кыайын уһансыбыт тыыл бэтэрээннэригэр, көһөрүү кыттыылаахтарыгар уруйда этиэҕиҥ. Үүт-аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон ситэ-истэ сэргэҕэлээҥ, таба туолан манньыйыҥ. Тоҕус үйэҕэ тулланнаабат тускуну, аҕыс үйэҕэ хамнаабат саргыны, сэттэ үйэҕэ сэллээбэт сиэгини тускулааҥ, туллубат тууралааҥ. Уларыйбыт улуу дуоҕай Улуу нуоҕай аас маҥан, төлөйбөт өһүллүбэт төлкөтө түөрэлээх, анабыллаах аан алгыһым, итэлэҕиллээх силиксиллиэм, 9 үйэ тухары туругура туоллун. Уруй айхал! Уруй туску! Айхал Мичил! Күндү Сахам сирин олохтоохторо, ытыктабыллаах ыалдьыттар, эһигини барыгытын Үрүҥ Тунах ыһыаҕынан Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыт ыһыах күнүнэн Чурапчы улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги былыр-былыргаттан өбүгэлэрбит аҕалбыт үгэстэрин тутуһан, бу бэс ыйын 21 күнүгэр үрүҥ тунах ыһыаҕы ыһабыт. Бу күн биһиги үрдүк айыыларбытыттан арчыланан, ыраастанан уонна кинилэртэн уйгуну-быйаҥы көрдөһөн уонна уһун кыһыны, тоҕус ыйдаах кыһыны этэҥҥэ туораабыппытыгар, үрдүк айыыларбытыгар махтанан туран бу ыһыаҕы анаан ыһабыт. Мин бүгүн этиэхпин баҕарабын, быйылгы Кыайыы сылын ыһыаҕа эһиэхэ барыгытыгар өлгөм үүнүүлээх, уйгу-быйаҥ олохтоох уонна дьаҥ-дьаһах тумуннун диэн алҕаан тураммын эһиэхэ барыгытыгар баҕарабын ситиһиилээх үлэни, олоххутугар дьолу-соргуну, инникигитигэр барытыгар уйгу-быйаҥ, дьол-соргу эрэ арыаллаатын. Өбүгэлэрбит барахсаттар утуйан олохсуйбут ытык мааны сирдэриттэн, Өлүөнэ өрүс тардыытыттан, Туймаадэби хочотуттан, Үс Хатыҥ сириттэн, Саргылаах саха холумтаныттан аналбытын ылынаммыт, айыыларга арылламмыт, сиэрбитин ситэрэн, туоммутун толорон эрэбит. Айыыһыт ийэ хотун бэттэхтиэкки көр, аламаҕай майгыгынан айыы дьонун анаар, ыччат, оҕо, кэскил, кэнчээри, удьуор ситим дьоннорбут өбүгэлэри кытта ситимнэринэн, көлүөнэлэр көрсүһүүлэринэн, айымньылаах олохторунан, алгыстаах тыыннарынан олохторун суола уйгута быйаҥа арыллан истин. Иэйэхсит, ийэ хотун, илгэлээх тыына, нохтолоох тойон сүрэхпитин, хайҕахтаах хара быарбытын араҥаччылыы, арчылыы сырыттын. Күрүө дьөһөгөйбүт, атыйахтаах уу курдук айманараан ийэ дойдуга холумтаны күүһүрдэн, тапталы тылыннаран, көтөҕүллэр үрүҥ күүскэ тулууру, дьулууру, бүдүрүйбэт сүһүөҕү үөскэтэн биэрэ тур. Хотой айыыбыт, көтөҕүллүбүт куппутун сүрбүтүн, ырааҕы көрдөрөн, дириҥтэн этиттэрэн, тэтиммитин туттаран, орто дойду түөтүн түмэ, тэрийэ, сомоҕолуу, ил, эйэ тардан бар дьоҥҥун араҥаччылыы сырыт. Улуу Суорун өйбүтүн-санаабытын, эппитин-сииммитин дьоҕурбутун айылҕаҕа чугаһатан, арыйсан биэрэн ис, өйбүт өркөн, санаабыт саргылаах, толкуйбут томоонноох буолан истин. Сүҥ дьааһын, сүрэхпит сылааһын, тапталбыт иэйиитин, кыылы, көтөрү, оту-маһы, буору-ууну кытта ситимнээн, сир ийэни, киэҥ халлааны кытта ситимнэһэ сырыт. Дьылҕа, таҥха, билгэ айыыларбыт, ааспыты, билиҥҥини, кэлэр кэмнэри кэскиллэһэ сырыт. Одун хаан оҥоһуутунан Сирияттан барытыттан эппитигэр-сииммитигэр эрчим тардыллан кэллин. Чыҥыс хаан ыйааҕынан киһи аймаҕы кытта кэккэлэһэр алгыстаах суол алаһа дьиэттэн аан ийэ дойдуга тарҕаннын. Киһи киһитэ киһилээх киһи киһиттэн киһи киһилии киһи буолан айылҕабыт эйгэтинэн арыллан иһиэҕиҥ. Үрүҥ Айыы Таҥара үтүө күүһэ, күн уотун сылааһа, сылама сарыала, итиитэ, илгэтэ буолан, ийэ тыыммытыгар кэлэ турдун, саха буолан сандаарыаҕыҥ, күн курдук күлүмнүөҕүҥ, сып-сылаас оттубут уоппутугар, сүрэхпит иэйиитигэр, аан ийэ дойдунан аарбыппытыгар, аналбытын ылыммыппытыгар уйгу-быйаҥ түһэ туруохтун, дьолбут тардыллан кэлэ турдун. Уруй айхал! Уруй айхал! Уруй туску! Уруй туску! Айхал мичил! Айхал мичил! Үрдүк аньылар бытыгар. Дьоллоох олохпут туһугар тускуну туойуохтун. Туску! Туску! Убастабыллаах Сардаана Владимировна, бүгүн ытык күн, бүгүн ыһыах күн. Эҕэрдэни Махтал. Күндү Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна киэҥ нэлэмээн республикабыт улуустара. Ытыктыыр, кэтэһэр, самаан сайыны бэлэхтиир ыһыахпыт күнэ салаллан кэлбитинэн Дьокуускай куоратын дьаһалтатын аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Алгысчыттарбыт биһигини үөрэтэллэрин курдук, үөрбүт-көппүт, дуоһуйбут, өйө-санаата ыраас киһи дьайыыта бу күннэргэ үөһэ тахсар. Ол иһин бүгүҥҥү күҥҥэ бары биир санааҕа киирэммит, бары бииргэ буоламмыт күн улууһугар баарбытын биллэриэххэйин. Барыгытыгар дьолу-соргуну, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, умнуллубат кэрэ-бэлиэ түгэннэри баҕарабын. Уруй, айхал! Айхал! Айхал, Мичил! Айхал, Мичил! Уруй, Туску! Уруй, Туску! Туску!